lake! Nang lake! Nang lake! Netum ta-un nangne! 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 Dolong rat ta-un chelongle! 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 Netum ta-un nangne! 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 Nelitum ta-un nangne pu adim abang ke nelitum ke ta-un ma ning dokde 100% lo lake. Kopilo ladak nelitum aphan development nangpi kedo ho. Ningkan phli le-etlo. Anchot ta kali ladak ta-un binang pu rong asar atum anta arjudun longle. Rong aso ke lake arju longlelo hini ta. Leader hijan mata latum chethanthe. Te kopilo inut banghini vet dak ta-un binang pu pulo ho. Lake aron kali mati pusi nelitum ke ta-un nangne chikroikre lake. Nelitum hajira arnisi pharo isi puta nelitum chongdat hai ave non te. Ante konatlo. Lahai tax si nelitum pipo ma. Osomar si lo pacharlipo ma. Lake nelitum chedonde. Alanglitum lason non, lapuson si rong asor atum thurpak apor ke alanglitum kachephere ason si dokoklo. Lasi labangso kachephere ke athema, alanglitum lapuson si la Dolamara area aphan, kachingthur avarsai thangta avepin pen. Alanglitum lapuson si, rong rup along sitame gaonbura atum aphan, mekar sarlar atum aphan kachingvai avepin pen alanglitum ta-un kevandet ajoine. Alanglitum ta-un kevandet ajoine, nangbikok ajoine si non ke nelitum rong aso atum kesunglo. Athema nelitum lapuson si han chojor pu sitame nelitum aphan tax nang-endetlo lapen te. Pine phinu kachethon atum sitame tax endetlo lapen. Non ke lapuson si khaina sitame ador kesopik ason si non ke nanglelo. Lasi nelitum rong atum ke ning kanglo lapen ning punglo. Lasi nelitum ke lapuson si labangso a-Dolamara havar ke nelitum ke ta-un nangnelo pusi nelitum ke kachesong ingtontedetlo. Lasi nelitum ke labangso chivit rore tik ke nelitum ke ingtontelo. Labangso kachesong ke. Lapen dak ke, politics ong jangdun piling pilang atum an ke pini dak ke apak ta ave ho. Mane hala hemso he. Hemso nangpipedetdun na pu. Mane ne bang poisa, ingtuitedet na pu. Inut beng nangdun bang ave dak ke pini. Hemso, ate hemso hem longdun nai mati atum ke. Laso ajoine si bang avelo atum ke. Non ta hi chit hi si chit ta elo. Keduk atum hemso longle pulo. Keduk atum ke konat si hemso kelongpo. Ha keplang atum hemso, keplang atum hem bang ke. Alomso lapu bohaipo. Anke laso hem si plaster dundetpo, amen pu logaipo, logai tangdetlo pute. Photo mari ate haplok jo havar phit. Assam ta hem bang chepatang ho. Lakh lakh hem lo Dolamara lo. Hum phom trok ne ko-an ne dolo. Lapu jongsi nanglitum reporter atum ta karju jongsi ning hang do pute. Hadak arjudam tha. Langdun tha. Langdun pen nangtum akam paklang tha. Bang Assam ta hem bang chepatang. Me pini nanglitum aphan nangkanghon heda aphuthak abang ke nanglitum kopi asai lo keklem ponthuji abang ke. Non aphrang ta ako chesong thupo. Chesong bombe te pulote. Sangman ke tibele hem chikim thek kali bo. Butai ko ni pe si chon ban se hem chikim thek bo. Son dak thak si un-e se ke nelitum bor-ipo. Bor-i-e te pulo. Ha chiklo along en meme muni ring jor jor le hem chikim dam kali. Butai ko ne dam pen se hem chikim dam. Athe pi ke lalo. Lasi ahi chithirik ajoine si pini ke dak ke. Pamo ke phone chikuri rep rep pamo ko ke do pu bon. Nangtum etur rino kole hemso nangpipedetpo pusi latum aphan ke pu pu bon. Amatsi non ke dak ke bang ke. Halai atum abang noi kat el. Moi tip ke alomso ke nanghong pu bon.